urashobora no kugenda kwanda kukaja urashobora kwenda no kwanda kukaja mugabo jewe urata mugabo weza ni bari pende baba sekiti na mugabo weza nolipata abo mutafutera none kashawo cyane ni witwenge mugabo negere uno wose negere sokana urongore ndabaza mu bihura ibitoki abakobwa barutuye kugira kugira wewe urabaye ya wagiye atase eba soni baba shole yewe abakomana bamuchemba nayo atasongaho impungu zibiri n'inkoga zitatu Mwese wewe urukundo barasa mushinga cyane cyane ikibazo n'ubwana kuna nyawe none abo bana bawe urabona amasari yageze sinzi umwana kumara bajya abana bawe nabo kwande ayakuja nk'uburyo abana mutoye basinzira n'umwana ndetse no mureka gute ikibazo nagifise rero urya mwana sindaho kugira ngo menye sina bagenzi abana bawe cyora kugira ati tegura abana niwabategura itwacho avuga feka tuchukubezi bajya n'abakuye bajya babiri ikibazo kiriye bajya babikuganye none hano sawa kuri tugere ino munsi ndagutandi patro urebe ko nahora ino munsi muranezerwa uko twahora tunezerwa gusa uko twahora tunezerwa none stone ewe uramusi wewe none kwanza rero ari wakubazi ariho twebwe twavuganye ko inkoko ariyo ngoma umubu mutaka umunazi mutaruka ubudumye amasaha bageze ataza twaseze arakangenje n'akakaneke kiwe yambari kimatse aja kwase abura amagiye gutanga ikibazo yajyanye na Isaka wenyine aha rero nacyo kwaje kumva hari icyo mubonye nanyarukire beseka urabona uwo mupima ubwoba niyo koti yiwe wosa ubwoba afise n'ubungana niyo koti bingana ndabona kandi none urabona amabezi umwe babiri batatu bane batanu batandatu uribagira n'uwo heza oya ndibaza ko nta kunyoterwa oya jeni munyanikire kwa rino tu amasezerano urayazi kuba bene umurango babona n'abantu bashengereye abantu bashengereye Imana ishimwe noneho abantu barahari rero ibyo twasezeranye muhungu erekana nawe jewe urubyaro nanzanye nawe erekana ababana wahaya ukavuga yuko uzozana abarenze kajya kamwe ikinege none rero zana jewe ngaba utabafise senya manza mume kwanza sana okay kwanje nizo story kirazira gutanga umuziki w'indirimbo itaravuga none data papa ndazunza weye ndabwira neza ibabara ryose ndabwira navuga isoni vuga ati ni jewe mugabo none nyamutse none bahamagara none bari urabona utuburi imbere kakaririmbo sigaye n'umubosi sigaye nitwa pataro nasinema none bazane nanyarutse asinema muhasine jende umuntu w'umugabo kandi ubu bw'amafese ntabwo ari kandi ry'ubunyegeri
ushima ariko kandi iby'ubunyegeri none ibyo twasezeranye biri aho rero naho wahinga urebe kumbona ku nkovu stone cyane umuntu w'umugabo nakubwiye ko mbyara ibitsina byose none ibyo bitsina kutabizanye bari abo bana babyaye n'ibitsina byose biri bari abana bari hano hamagara aba bantu bakoranye ngaha ane baje bari kubona babonye ingene twasezeranye baje kuraba ingene ubazana bari ngaha aba hamagara ninde guhamagara bari hano ahanye okay berekane rero nguzi cyonzi sinya muhasinya share arya muhasinya duga uratukwamasaza mutwege kuri aka gatebe nyene dugusinye tori karama ushaka sinye sinya sinya okay muhugira sinye ngomba sinye none sinya none ureke kunyarikanga gusa muhugira ngo sinye oya nabyo kwihinguza we Frank ndabira impapuro z'abana ngaha ndabira muri yo envelope sake yaje oya naje zirimo kuko umwe wese ngaha aba afise icemeza yuko abana afise arabigwiwe kuko sawa none tubwire urabibona izi ni kwa oya tena nanjye ngizo Jenice yego nabibonye izi ni kwanje soma izi ni kwanje raba ngaho zinadunabi oya zinadufite ndaguharira singira usomera uwo mwana w'ikinege ugomba kuza kunyoteza umunwa umwana wa mbere yitwa Happy ise ninde Frank mwana ngo hano Happy ninde ngo ari ngoma wicaye ngaho impande y'iki we ninde banda yesoma wewe ninde asoma banda yesoma none handitse Happy ngabona papa we handitse ngo Frank hindira ndacyabananye uwa kabiri yitwa Rebecca sawa n'uwo mukobwa wanje wa wundi w'ikinege bandurindire uwa gatatu yitwa Brinera ngujya ntacu uyu Brinera nguriya Brinera nguriya kajiyosira none bandurindire uwa kane muhange jewe oya wabanda ahurasinya Bibira uwa kane yitwa Stagera nuwahe Stagera n'uyu nurya baheze sawa ndabazi uwa gatanu yitwa Miriva n'uyu undamuzi nguyu Stone batanu barakwiye ntunkazi sinya Frank sinyira nyarusa sinyira Frank uri kwafira najewe ahubwo uri kwafira najewe uri kwafira n'abanyanga uri kurafira najewe aho mukugenda babyare barandukije urazi nguvu nakoresheje kugira ngo ndonke abo bana none muhari aza kugira amanyanga nkande izi mpapuro pala amanyanga binyuza somera Stone mazurindire mbo press utarasoma je ndabona abana bose batanu yabandikishije muri komine Ntahangwa sawa nihomba sawa nawe musomere wewe soma amazina nabe nk'akari hari ayo manyanga yo mu buyenzi ntabwo mwebwe n'abantu ngabo babaye ntibazi ko babana ari wanje ntabishima kuba cyangwa cyangwa nabyaye nasora abana oya cyangwa reka kwihogora mbiriwe mishije sezima madamu wawe yaje hano birakemuka reka rasome sawa ayo manyanga ashayo urasinyita reka some soma uwa mbere ni Brinera none siwe mfura uyu ntasana bihiri uyu ndabonye mbona
habibi uyu Sawa. asa nabibi wanje Wa kabiri ni Miriva. none singuja suja none suyu Wa gatatu. Happy. nguyu idume nguyu Wa kane. Wa kane ni naka gato noya naka niko meruka kugira niko bagira kane twajyanye n'uyu mudamu w'iwanje wakaniko gakurikira Samuela Era n'inzira none rabo ngaha baca umugani mu kirundi ngo zishahugwa zirira zigira ngo zishahugwa zirira urasinya tu urarira aha abagabo barabikora na faranga ndababaza none ko mbonye hajya amatariki y'abana atari cyo kimwe nabona wewe wamwandikishije muri mutimbuzi nawe ukabandikisha muri nahanze zabindi zo mu mutimbuzi ramana kugira isa tuvugisha ukuri we bagiye ko muri wanje ntwatsi cyenda madamu wanje singu uyu suwe mwana wari wamubona afise inda cyangwa tuka ukuru ibwavuga tujere ubunya nkamanuka nja gukeza umuvyeyi yibarutse n'abatumira nk'ababana cyo ni bansaba nawe ibintu byawe sinanigisha umwana wawe ushaka je kukimuravya mugere umwana mugati apukiye ibujumba umwandikisha kubera kandi uba muri komine mutimbuzi none simba mukaha oya none uri kuharira ndagusubiza ayo wamukeje yose ayo wamukeje namukeje yawe wawe sawa wakeza abana bande biwanje nari niba prosingizo byose ngibi ngaha byose ngibi ngaha Skoni na Frank bo burya hajya ukuri kunini usanga gufise nde umugore kubera abagore n'abantu banyegetse bangacyane nawe wibuke ko egera mukugira Samusoni bamuha umushatsi byatewe nyine n'umugore byose binyegeje umugore wa mudamu we je sinuma mbirinda ugumba ubusa ibi bintu hari kibiziko mu magambo make ijambo n'umugore amanyanga kubana nkayo baragusinyira abana nabo vuga amaramare vuga amaramare muganga ngimbeba vuga amaramare vuga amaramare oya tu mbangira mutama bazurindire bawe usamborosa imbwa mu gufirimba nta kibazo nawe kaba mugufa karabyibuha iyo misaya tuze gukumega uri sunde icara byose tubirabira hano icara
maze ndagiye murabyimariye oya natwe sawa bandanya madamu abana gusa ndakizi oya ntutinye we vuga twese cyo kubona kugiye nasanage abana nabo kwa Frank uyu mbona yitwa Samuel Nuwa sawa madrini unabona kisi huyu Ahari banga ntabwo ibara.